¿Esto te gusta ¿A que mí? otros chicos... A mí me entusiasma, a mí me encanta. Y vamos, y si cantaran más, mucho más. A mí yo encantado de la vida. Antes de morir, Camilo VI dejó una confesión que cambiaría para siempre cómo entendemos su carrera y su corazón. Durante más de 4 décadas, se habló de admiración mutua, de respeto artístico de dos titanes que compartían escenarios y rankings. Pero nadie imaginó que en lo más íntimo, lo que Camilo sentía por Django era otra cosa. Silencio, dolor y una rivalidad que nunca se atrevió a admitir en vida, hasta ese último año cuando ya no tenía nada que perder. Fue en una conversación fuera de cámaras, una de esas que no estaban planeadas, donde Camilo VI bajó la guardia y pronunció lo impensable. Nunca quise cantar como él, porque sabía que si lo intentaba me perdería a mí mismo. ¿Qué significaba eso? ¿Por qué esa frase escondía una verdad más dolorosa de lo que parecía? Lo que reveló después fue aún más impactante: confesiones de inseguridad, de celos, de una herida oculta provocada por la figura imponente de Django. Una herida que nunca cerró. Y hoy por primera vez, esa verdad sale a la luz. Una verdad que no aparece en ninguna biografía ni en los homenajes oficiales. Una verdad que solo unos pocos escucharon y que ahora tú vas a conocer. Porque no todo fue armonía entre ellos. Hubo grietas, y Camilo a los 72 años eligió contarlas, con la voz quebrada y el alma desnuda. Década de los años 70. España ardía en música, pasión y transgresión silenciosa. El país aún vivía bajo los últimos latidos del franquismo, pero la juventud pedía canciones que hablaran de amor, de deseo, de libertad. Y fue entonces cuando dos voces distintas pero inmensas comenzaron a ocupar los corazones del público latino: Camilo VI y Django. Ambos venían de mundos diferentes. Camilo nacido. Camilo Blanes Cortés se formó entre el rock, el teatro y la lírica. Tenía alma de poeta, cuerpo de estrella y una sensibilidad que lo hacía único, casi vulnerable. Django, en cambio, era fuerza, voz rota, sentimiento desbordado. Un cantante catalán de voz profunda, cargada de emoción visceral, que desde el primer momento parecía llevar el drama en la sangre. Ambos brillaban, ambos llenaban estadios, ambos dominaban las listas de ventas en España, América Latina, y en los corazones de millones de mujeres. Y sin embargo, nunca compartieron escenario juntos, nunca grabaron una canción a dúo, nunca se abrazaron en público, y jamás se dedicaron palabras amables frente a los medios. La prensa comenzó a murmurar. Rivalidad, orgullo, celos silenciosos. Durante años esa pregunta flotó en el aire como una sombra, y tanto Camilo como Django, con elegancia y frialdad, evitaron siempre responderla. En entrevistas, Camilo se limitaba a mencionar otros colegas, sin dar nombres. Django, por su parte, hablaba de respeto profesional, pero sin sonreír. Los fans lo notaban, y los rumores crecían. Las comparaciones eran inevitables. Camilo era el ángel del pop melódico. Django, el rey del bolero desgarrado. Uno se desnudaba con metáforas, el otro con gritos de amor desesperado. Pero detrás del telón, la historia era mucho más profunda, mucho más humana y mucho más dolorosa. Porque mientras el mundo celebraba sus éxitos, mientras ambos eran tratados como leyendas vivas de la música romántica, Camilo sufría en silencio. Sufría por algo que nadie sabía, por una sombra que lo perseguía en cada gira, en cada disco, en cada entrevista. Una sombra que tenía nombre y apellido: Django. Y aunque nunca lo dijo en público, sus allegados sabían que esa herida estaba allí, desde el principio. En el año 2018, durante una grabación privada que nunca vio la luz, Camilo finalmente decidió hablar, y lo que reveló dejó a su entorno completamente helado. No era un ataque, no era una crítica, era una confesión,
una que había guardado durante más de 40 años. Y es esa confesión la que estás a punto de escuchar. Camilo VI comenzó su carrera desde lo más bajo. Cantó en bares en grupos de rock poco conocidos, incluso hizo pequeños papeles en teatro musical. Pero su voz, esa voz que parecía quebrarse al borde del llanto y luego elevarse como un grito de luz, esa voz no podía pasar desapercibida. En 1971 lanzó Algo de mí y todo cambió. Las adolescentes lloraban, los críticos se rendían y los productores se peleaban por tenerlo en sus filas. Camilo no solo cantaba, Camilo sentía. Y eso era algo que no se podía fingir. Por esos mismos años, Django también ascendía. Con un estilo más clásico, más cercano al bolero y al tango, conquistaba un público más maduro, pero igual de fiel. Su voz grave, profunda, quebrada por dentro, hablaba de corazones rotos como si él mismo los hubiera vivido todos. Ambos dominaban los escenarios, pero el éxito no los acercaba, los separaba aún más. Los promotores intentaban unirlos para eventos, pero siempre había una excusa. Camilo decía estar enfermo. Django decía tener compromisos previos. La verdad era otra, ninguno quería estar en la sombra del otro. Con el paso del tiempo, las comparaciones se volvieron crueles. Camilo es más comercial. Django tiene más alma. Camilo canta con el cerebro, Django con las tripas. Los medios avivaban la llama. Y los dos callaban. Pero por dentro, Camilo se quebraba. Un día, según confesó su antiguo representante Camilo, estalló en plena gira. Estoy harto de que todo el mundo diga que Django canta mejor que yo. ¿Y si es cierto? ¿Y si yo solo soy una cara bonita con voz dulce? Esa inseguridad que jamás mostró en público lo consumía por dentro. La presión, las giras interminables, la necesidad constante de superarse. Todo eso comenzó a desgastarlo. En 1985, tras un concierto en México, Camilo sufrió una crisis nerviosa. Se encerró en un hotel durante 3 días sin hablar con nadie. Y aunque oficialmente se dijo que era agotamiento físico, la verdad era más oscura. Sentía que lo había dado todo, y aún así, no era suficiente. Django, por su parte, continuaba su carrera sin sobresaltos. Grababa discos, hacía colaboraciones, mantenía su público fiel. Nunca tuvo la popularidad masiva de Camilo, pero tampoco sus demonios. O al menos, eso parecía. Porque mientras Camilo luchaba contra su propia sombra, Django sabía perfectamente lo que sucedía. Un día, durante una entrevista en Argentina, un periodista le preguntó: ¿Y Camilo VI le tiene admiración? Django sonrió con ironía y respondió: Camilo canta bien, muy bien, pero yo no compito con nadie, solo con mis emociones. Esa frase llegó a oídos de Camilo, y según sus cercanos, lo destruyó. Solo con mis emociones. Camilo repitió esa línea durante días. No era un ataque directo, pero sí una daga en el ego. Y a partir de ahí todo cambió. En los años 90, Camilo se retiró por un tiempo. Problemas de salud, operaciones, depresión. Su figura se fue apagando poco a poco, y aunque regresó con giras y recopilatorios, ya no era el mismo. Django, en cambio, mantuvo su ritmo. No era el más mediático, pero seguía llenando teatros y vendiendo discos, sin estridencias, sin escándalos, con constancia silenciosa. Pero entonces ocurrió algo que lo cambiaría todo. En 2018, Camilo, ya enfermo, debilitado y consciente de que el final se acercaba, decidió grabar una conversación con su círculo íntimo. Una charla sin cámaras, sin prensa, sin maquillaje. Y en ese momento, dijo la verdad. Aquel día de 2018, la casa de Camilo en Torrelodones estaba más silenciosa de lo habitual. El artista, ya con la voz más débil, pidió que se apagaran los teléfonos, que no hubiera cámaras ni grabadoras. Solo quería hablar como nunca antes, y liberarse. Estaban allí su hijo, algunos amigos de toda la vida,
y 2 personas de su equipo más cercano. Camilo se sentó, respiró profundamente, y entonces lo dijo. He vivido toda mi vida con una espina clavada, y tiene nombre Django. Hubo un silencio incómodo. Nadie sabía si reír, preguntar o esperar, pero Camilo no se detuvo. No es odio, nunca lo odié, pero tampoco supe admirarlo sin sentirme pequeño. Contó cómo en los años 70, cuando ambos competían por el mismo público, Camilo sentía que Django lo superaba en algo que él jamás pudo dominar: el dolor. Yo componía canciones para que la gente soñara. Él las cantaba para que la gente llorara. Y el mundo prefiere llorar, aunque no lo admita. Una frase que, según uno de los presentes, lo resumía todo. Camilo había vivido años atrapado entre la perfección de su imagen pública y la inseguridad de su corazón privado. Y en esa prisión emocional, la figura de Django se convertía en espejo, y a la vez en sombra. Cada vez que lo veía en televisión, algo dentro de mí se encogía, porque sabía que nunca podría cantar como él. No porque no tuviera la voz, sino porque no tenía esa herida abierta que él sí tenía. Los presentes se quedaron helados. Camilo no estaba hablando solo de música, estaba hablando de identidad, de dolor, de autenticidad. En esa charla también recordó una anécdota de los años 80. Un productor intentó organizar un dúo entre ambos para un especial de Navidad. Camilo se negó rotundamente. No porque no quisiera, sino porque no me sentía digno de cantar junto a él. Una confesión que destrozaba el mito de la rivalidad competitiva, porque en el fondo lo que existía era un conflicto interno no resuelto. También admitió que hubo momentos en los que envidió la libertad emocional de Django, su forma de exponerse, de gritar lo que sentía, de no preocuparse por la estética, ni por los gestos perfectos, ni por la nota impecable. Yo era el ángel, él era el humano, y por eso él llegaba más profundo. Al final de la charla, Camilo bajó la mirada y dijo: tal vez esta es la última vez que hablo de esto, y tal vez es la primera vez que soy completamente sincero. Nadie volvió a tocar el tema. Poco después su salud se deterioró rápidamente, y el 8 de septiembre de 2019, el mundo recibió la noticia: Camilo VI había muerto. Los homenajes se multiplicaron. Las radios volvieron a sonar con «Vivir así es morir de amor». Los canales de televisión desempolvaron sus entrevistas, y el público lloró. Pero lo que el mundo no sabía es que esa verdad que tanto le pesó a Camilo aún no había salido a la luz. Hasta ahora. Cuando Django fue consultado por la prensa tras la muerte de Camilo, respondió con frialdad elegante: «Fue un grande, lo admiré mucho, lamento su partida». Pero, ¿sabía Django de aquella confesión? ¿Intuía lo que Camilo había sentido en silencio durante décadas? Algunos dicen que sí, que entre artistas de ese calibre, las emociones no necesitan ser dichas, se perciben, se sienten y se sufren en soledad. Hoy esa confesión se libera al mundo, y con ella se entiende que entre Camilo VI y Django nunca hubo guerra declarada, pero sí una batalla silenciosa, una que se libró en el alma de uno, y que el otro tal vez nunca supo. Cuando miramos hacia atrás en las trayectorias de Camilo VI y Django, no estamos hablando solo de dos cantantes. Estamos hablando de dos formas de sentir la música, dos estilos, dos almas que expresaban el amor desde extremos opuestos del corazón. Camilo era luz, melodía, perfección estética. Su voz era como una caricia que envolvía una poesía que sanaba. Era el símbolo de la belleza masculina sensible, el hombre que cantaba con lágrimas en los ojos pero sin romperse. Porque Camilo, aunque cantaba al dolor, no se permitía sangrar en público. Django, en cambio, no tenía miedo de romperse.
Su voz no buscaba ser perfecta, buscaba ser real. Cantaba como si cada canción le arrancara un trozo de alma, como si cada palabra fuera una confesión. Y eso, aunque lo hacía menos bonito ante los ojos del espectáculo, lo hacía más humano ante el oído del alma. No es raro que entre ellos existiera distancia, porque en el fondo representaban dos polos emocionales difíciles de reconciliar. Y lo más desgarrador de esta historia es descubrir que Camilo admiraba a Django en secreto, no como un fan, sino como un artista que sabía que por más talento que tuviera, había algo en su colega que él jamás podría imitar sin traicionarse a sí mismo. Eso es doloroso y también profundamente hermoso, porque nos recuerda que incluso las leyendas, los ídolos, los íconos más grandes, también sienten inseguridad, también se comparan, también arrastran sombras que el público nunca ve. ¿Fue injusta la comparación constante entre ambos? Quizás sí, porque Camilo no necesitaba ser como Django, y Django jamás intentó ser como Camilo. Cada uno tenía su universo, sus heridas, sus luces, pero la industria como siempre los enfrentó, los puso en la misma categoría, y en esa presión Camilo se rompió por dentro. Desde este canal creemos que esa confesión final no fue una queja, ni una declaración amarga, fue una rendición honesta, un acto de humildad de alguien que al final de su vida se permitió decir: no fui el más auténtico, pero fui el más fiel a lo que podía dar. Y eso, lejos de disminuir a Camilo, lo engrandece aún más. Porque en una industria de máscaras él se quitó la suya, y habló desde el ser humano que fue. Camilo Sesto y Django nunca cantaron juntos, pero quizás en esa confesión finalmente armonizaron, en un mismo acorde de verdad. A veces las historias más intensas no son las que se gritan, sino las que se callan. La relación entre Camilo Sesto y Django no fue una guerra abierta. No hubo escándalos, insultos ni titulares explosivos. Fue algo mucho más silencioso, mucho más íntimo, mucho más real. Fue la historia de dos hombres marcados por la música y por el peso de sus propias emociones. Camilo vivió bajo los focos, amado por millones, idolatrado por generaciones. Pero dentro de él había una pregunta sin resolver, una inquietud que lo acompañó hasta sus últimos días. Quizás nunca necesitó una respuesta, quizás solo necesitaba decirla en voz alta. Y cuando lo hizo, fue como soltar una carga que lo había acompañado durante más de 40 años. Hoy esa verdad llega a ti, no para crear conflicto, no para manchar legados, sino para humanizar a los ídolos, para recordarnos que detrás de cada aplauso, de cada disco de oro, de cada éxito en la radio, hay un corazón que también duda, que también compara, que también teme. Django sigue cantando, y lo hace con la misma entrega de siempre. Quizás nunca sabrá con certeza cuánto marcó a Camilo. O quizás sí, quizás lo supo siempre, y prefirió guardar silencio con respeto. Porque algunas historias no necesitan respuesta, solo necesitan ser contadas. Hoy tú la conoces, y con ella te llevas un pedazo de verdad. Una que no aparece en los documentales ni en los especiales de televisión. Una que solo habita en los rincones más profundos de la memoria artística. Camilo Sesto se fue, pero antes de partir abrió su alma. Y esa confesión inquieta, honesta, inesperada, se convierte hoy en parte de su legado. Un legado que no solo está hecho de canciones, sino también de silencios y de verdades que por fin salieron a la luz. Porque algunas historias nunca debieron ser conocidas, pero ahora tú lo sabes.